Lwak pa Lubanga gipwo Lubanga. Atamo kadi bed pe awaco lok mukene ni nongo atye kedgi kacel. Amito apwo omera Bosmic, Ajoli, dong ma peya amedo lokka ka amito atit wun nge an nyinga obedo anga. An kilwongo nyinga ni Obira John Masaba, abedo anywali me Patiko pa Geya pa Bur. Pena kiyeko pa bur, ento atye ka tic i ker pa Pageya pien pa bur pud peya gitye ki kergi. So i caa-ni ma an aloko-ni, atye macalo cabinet minister me ker kwaro me Pageya under the leadership of Rwot Yucuf Adek. En an atye iye. An bene atye ka tic tic mukene me coc, me konyo coc pa coli macalo me coyo buk. Pien ministri ma kiketo iye-ni ticce me pwonyo dano ki kit ripogi kit ma myero dano obed kwede. Omiyo wakatti ki coyo buk me konyo me neno ni waroco tekwaro. Dong i cawa-ni kit ma Bosmic angeyo ni gucito kwede i kom me palament, amiti olokke odug onen ker pien kombeddi ker tye muketo oko. Acholi kombeddi peko mapol ma gitye ka neno pien ker oketo oko. Acholi myero onge ni ma peya British onongo obino ka loyo lobo me Uganda, onongo ker pa Acholi dong tye. Ento kare ma British obino gukwanyo ker gubayoko cen. Obote dok obino okwanyo ker dok obayoko cen. Amin dok obino Myel en myel acel-li. Ento President Museveni keken aye odwoko ker mwaka pyerabongwen wiye abongwen, 1999. Eni pe waromo pwoyone wunu jone. Kong wadong cinwa me pwoyo ladit Museveni pi gwoko kerwa. Pien ker eni tye gin ma pire tek ma doro Acholi i ticgi, i cikgi ki jami mapatpat mapol. Ci an aa malo me miyo laa ki Bosmic macalo ker kwaro, pien ker wa acone peke, kono oa ki Bageya, kono oa ki kwene, ducu pien ker pa Cwila an apwod. Lubanga mito gum. Ok, atamo gini kara winye ne.